Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia pa tudu mundu. Na pera ma tudu ken sta dretu. Bom sim, um aviso pa dia 14. Tudu pessoas ki ten ses amantes, ses ku sta kume fora entre homis e mudjeris, um konselho ki N sta ta da nhos tudu. Dia 14 é ka dia di amanti. Dia 14 N ka kre problema. N ka kre ben fase vídius pa N ta fla ta fla-nu dadu pankada ô ta fla-nu sta na prubléma pamodi dia 14. Dia tudu ómi, bo ki tene bu ménbra pa fóra, ku teu kusa kuma N sabe ma nos Cabo ma munti kabuverdianu tene dôs ku três ku kuatu ku sinku ku sais ku seti ku oitu. N sabe. Mas dia 14 ka nhos trata kel koitadu ku ta tene dentu kasa komu un lixu. Pamodi ten munti mudjeris ki foi nganadu pa dia 14. Dia di di Natal, dia di fin di anus, dia normal ta kontanu mintira, ta sai ta rabenta, ta txiga kasa ti 3, 4 dia. N sai ma na ke na agostu ku nos ku dizembrus, munti omi fla ma ratu ia kume e fiu di karu ten ki ta bai, kasa ta kai, familia ta duense. Dia di 14 si kre nka kel algen more, dia 14 pasa la na kasa, si more bu ka ta pui bida, si dadu pankada bu ka bu ka mediku. Trabadju tanbe ka ten ningen pa fla ma dia 14 ma ta fase ora di noti i nen ma transporti ya straga. Si tranporti traga, fla mudjer ben ben kontra ku mi, nho todo nho nho ka rapina ku mi ti txia kasa. Si nho tene algun prublema, mosinhu, dia 14 ka dia. Ora anu pasadu N fase video N da konselhu matadu algen sime. Dja N sa ma dia 14 é un dia intentadu pamodi dia 14 Satanás dja kapri. Satanás sta riba mundu. Dia 14 N sabe ma munti di pesoas ta tenta konta mintira ku patron, ta fla patron pa txoma, ah fla ma N na trabadja di noti. Mosin, no no para mosin. No no para ki no na ta atxa ma no ta ngana nos mudjer dintu kasa. N sabe ma munti di mudjeris, omi ta konta mintira fin di simana ma ta ma ma familia ya duensi la Fransa, ma avó sta duenti ten ki ta bai, ta ba otel ta monta. N sabe ma munti omi na dizembru ba Kau Verdi ki otu la ku uma prublema. Mosin, dia 14. Pur amor di Deus, N sabe ma munti omi kauverdianu gosta di dos ku tres ku kuatru. Nho diskulpa ma verdadi N ka ta fla. N ta fla sedu pa manhan. N sabe ma mudjer kauverdianu é mudjer ki mas ta pasa mal ku mintira. Di i mudjeris tanbe. Fladu tanbe ma nho sa ta konta mintira, ma N ka ta fla. O e ke vidu li é pa omi ku mudjer. Dia 14, si ba trabadju, sai di trabadju, ben pa kasa. N ka kre morti es anu, ora anu pasadu, anu pasadu, N fasi vidiu, N fasi vidiu, N da konselhu, di dos dia matadu algen. Es anu, N kre dipos di 14, i tanbe nhos ki é amanti o nhos ki ta kume kusa fora, N sa ma nhos ta tene diabu na kabesa, pamodi minis, omi bunitu ka, mudjer ka pode oia omi bunitu. Mosinhu, dja o kauverdianu ka ta aguenta oia pitada. E ka ta aguenta oia kel minis surika ta ta bana kadera, ta tora kadera. Nha sabe ma es ta kre kume dentu kada kobu. I tanbe monti rapasi, nha sabe rapasi di Piku, di Santana, nha sabe ma nho ka ten txi kadera di mudjer. N ka kre pa nho nho pui dentu nhos kasa. Dia 14, txoma bu nanprestinha ku te pa fora, txoma bu bandidinhu ku te pa fora, fla, oia dia 14, N sta na kasa, mesmu si kre bu bu ka sta ku omi, fla, nau, ma mi nu ku omi nu ka sta djuntu, konta mintira. Fika na kasa pamodi N ka kre morti más di ki si. So tolisa di panulerus ki ia toma txada pa ponta, so tolisa di minis ki ta furta kel sabon, so tolisa di minis ki ta manda vidu di kapiton kel sabon. Dia 14, tudu surikinha, tudu amantis, nhos nhos fika la na kasa. Nhos fika na kasa ketu, nhos ba kunpra nhos omi, nhos ki tene kes amanti pa fora, es sama omi dinheru kuazi ka tene. Pa N fla nhos pa nhos kunpra obu di plástiku na mudjer pa fika la na kasa. Tudu omi dja sabe ki tene 2 ku 3 dia 14. Dexa tilifoni la trabadju o fitxa tilifoni por amor di Deus mosinhu ka nu trata mudjer dentu kasa mora un lixu mal di ki si. Pamo tudu ki di mas ta fasi mal mosinhu. Mosinhu N sama na dizembru mudjer foi nganadu ku omi foi nganadu tristi. Ma otu otu fla ma mai sta duenti ki se me ta ten ki ta bai anti mori. Otu fla ma karu ratu dja ka nhemi. Pa un ratu te teba denti di feru. Otu fla ma si avó, ma mi ten ki ta avisa si avó. Bai ba munta ben. Ma dia 14 kuse ku ta fla? Dia 14 es te tudu priparadu pa e fla patron ma e ta fase ora, e ta fase ora extra di noti. Mosinhu ke dia se tudu ke dinheru ku trabadju ku ka rikisi e ka dia 14. Nga ta fla mosinhu, N sabe ma maioria mudjeris sa ta pasa mai ku mintira di omi. Nga ta fla nos tudu mosinhus. É ku mi ku tudu. So ki mi N sabe ma kela N ka ta fase pamodi mi N tene nha pas gosi. Nhos ki nhos ka dia 14 ka nhos konta mintira mo. Si dia 14 N sabe amanti nhos tanbe na npresta di merda. Dia 14 ka nhos fronta omi. Ka nhos fronta omi. Nhos sama omi ten si mudjer i omi tanbe dia 14 ten ki ta maia bu xulebrinha. Fla, Oia, mi na ta konta verdadi, bo sama N tene nha mudjer, N ta fla ma N ka nu ka sta juntu, ma keda N ta pasa la na kasa ku mudjer ku mininu. Imajina, maioria di nho, nhos ten fidju grandi, dia 14 mudjeris i tanbe mas un kusa, monti di omi sta dentu kasa ku mudjer, es ta briga, es ta dana, mudjer ta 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 es ta briga, es ta dana, ma sta dentu kasa muradu. Di vez en kuandu es ta briga 3 mes, 4 mes, ta da ses po. Dia 14, aves bu ta sta di gera ku mudjer, mudjer ta fla nau. Dia 14 N ta pidi diskulpa, nu ta fika fixi. Ô dia 14 N ta pidi nha maridu diskulpa, nu ta fika fixi. Ô N ta pidi mudjer diskulpa, nu ta fika fixi. Mudjer ta arma tudu kel mesa ku ropa, lingerie, ta laba zekinha ku lixivia, ku tipol, ku redi pa fika linpinhu pa spera si maridu. N ta fla nhos, ka bu fla ma karu ya straga, pamodi so mintira. Ka bu, kalker familia si mori. Bo abo é ka mi, si mori bo abo é ka kaxon, si mori bo é ka mi, si duense bo é ka médiku, si karu straga pa txoma reboki pa traze pa kasa. Pa ningen ka ben fla, ai nha patron, patron, nhos tanbe ki sta maioria nhos purtuges, si un di kolega trabadja fla nhos ma ma ta trabadja di noti, é so mintira. A tardi ta ku amanti ta ben kasa sedu, ta fla N sta kansadu, sta kansadu, bo ta piladu. Mosinhu, dia 14, manhan, N ta pidi nhos, mosinhu, ka nu trata mudjer di tola más di ki si. Mosinhu, abo ta ten mudjer dintu di kasa, bu ta sai ta Kau Verdi, bu ta munta ti bu fai ta koka. Abo ta ten mudjer dintu di kasa, ta ta tene fidju ki é ka di sel, ta toma konta del. Anu nu ta sai, aves otu ta papia mal di si mudjer. Bu ta, dia 14, kuse ki nhos ta nhos ta fla ma dia 14 ma bu ta fase dia 14? Kuse ku ta fla ma dia 14 bu ta trabadja di noti? Ki bo nunka trabadja noti. Kuse ku ta fla ma dia 14 mo kasa bo amigu ma sta di gera mo ten ki ta taia gera. Abo i ka polisia. Mosinhu dia 14 li ka nho seta nun mintira mosinhus. Dia 14 omi fasi un kusa nho pula pa rua. Dja N fla. Pula pa rua, pula pa rua. Omi dia 14 dja N fla nhos N ka kre gera. Klaru, ami N sabi. Mudjer di nhos tanbe ki ten amanti pa fora. Nhos fla kes omis ma nhos ten nhos amanti pa fora. Aves N ta fika noti ta fika ta manda mensajen. Amor, undi sta? N kre odja-u. Nhos para di konta mintira. Fala ku mudjer diretu. Mudjer dja ka sabe ken ki ten omi ki ka tene omi. Fla, Oia, N ten nha i N da 14, N ka ta fika ku el. N ta fika na kasa. Dja N sta ta fla, Ah, N kre fika na kasa mi, ma mi. Mosinhus, tudu omis, ma yo ten midjor omi ku ata oia na mundu, ku ta nhos ta monta, prinsipalmenti mininu di Purtugal ki nhos ben un munti di Kau Verdi. Omi tudu ten si mudjer. Ka nhos poi algen na prublema. Nhos ta kume, nhos ta lebadu bon rostoranti, nhos ta lebadu bon i. Mosinhu, meu patron, meu patron, nhos obi? N da nho rekadu. Vai virar lá e vem. Ok. Dia 14, dja N fla nhos, manhan. I nhos ki ten nhos amanti pa fora, ka meste fika ta txo pa txoma oxi, pa txoma manhan pa, pa tilifoni di algen, ok? Nhos, nhos aguenta nhos dipreson. Nhos ki ta badu kode rostoranti, nhos ta ba bon otel, nhos ta pudu kabelu, nhos ta pudu ropa. Dia 14 nhos dexa omi en pas, ok? Nhos fika dretu, N ka kre prublema. N ka kre prublema. Bon dia.